Chaidh mi chun amar snàmha agus an uair sin dh'fhuirich mi aig taigh mo sheanmhar. Agus mìr a chaill Bethany. Aig an deireadh-sheachdain, chaidh mi gu buidheann dràma còmhla ri Bethany agus Emma. Agus chaidh mi gun amar snàmha agus an taigh-dealbh. Nigheanan, cò ghabh am buidheann dràma agaibh? Emma. Emily NicDhonnchaidh. 'S i aon de na caraidean as fheàrr agam. 'S dòcha 's urrainn Rosie is Leah a dhol dhan bhuidheann dràma. No, miss, I don't want to go to your stupid drama club. Carson nach eil? 'Cause I don't want to go. Faigh a-mach. Leah, Rosie ag iarraidh a dhol. Math. Halò, an-diugh tha cuideigin ùr againn sa bhuidheann. Tha i a' dol a dh'innse dhuinn rud beag mu deidhinn fhèin. Halò, is mise Leah, is toil leam snàmh agus cha toil leam glaisich. Dealbh?